przybytrzy was musi moi wrogowie do marszu przed siebie. Wyrywania własnych, zakreszczonych w glebie korzeni. Świetne wróżby. Punkt nie wstanę z mogiły, póki po zamkowej ścianie nie poślę lasu przeciwległe wzgórze. Macbeth, czasowi tylko i naturze podległy, spłaci obydwojgu długi ostatnim tchnieniem, gdy swój żywot długi zakończy w łóżku. Ale w sercu stuka inne pytanie. Jeśli wasza sztuka umie to przejrzeć, mówcie. Czy na tronie Szkocji, w królewskiej koronie, zasiądzie któryś z potomków Banka? Dość już pytań. Tylko to jedno! Muszę wiedzieć! Jeśli nie odpowiecie, niechaj na was spadnie wieczysta klątwa. Dlaczego ten kocioł zapadł się pod ziemię? Co to za muzyka? Twojej korony pali moje oczy. A tu znów. Także z tym złotem we włosach. Jak portret poprzedniego. A tu trzeci. Jak kopie tamty dwu. Parszywe wiedźmy. Po coście mi to pokazały? Czwarty. Czy ta procesja do sądnego dnia będzie się ciągnąć? Jeszcze jeden. Siódmy. Dość! Nie chcę widzieć nic więcej. A jednak zjawia się jeszcze ósmy. W nim zaś, majaczko, długi sznur następców. Podwójne jabłka i potrójne berła cieszą niektórzy z nich. Potwórny widok. Taka więc jest prawda. Banko z krwią zakrzepną we włosach trwiącym uśmiechem wskazuje. Moje potomstwo.